Shalom, salam sejahtera di hita salhutna damang dainang naronga di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat, Tuhan manatotong mamasu-masu mulutta. Di baga sa tikyon nang marsiajar hita senhatan di bata oleh jumulu mahita marsadani roha martangyak kita. Pinuji maho ale Tuhan di bata Jehovah, Tuhan ni hatuan na. Di bagasan tikyon, di bagasan pamujan nami, nang marsiajar hami siyan hatam. Ajari mahami makanglun hatamon, asa hatamon gabi bohal di bagasan uluna. Parbisuhi na posom pas haton hatamon. Asa manghasahon bisuk na siya ko, hatamon hupasa sa luhut na, tuaka na manangihon. Di bagasan Yesus Kristus martangya ang autoripamo. Amin. Hurian ni Tuhan, hata ni debata nalaw si pasrostorota, imana dienet sian surat ni si Paulus manopot huria Filipi bidutolu, mamuka mesa na 17 masuk 1:20 sada omahatan ni Tuhan, tapay iuk ma dibagasan rohat tabi. Rap si tiru au mahamu ale yakadungan. Jala pamanatamu ma akka namar parangi so kami sitromuna. Ay songon nang jujut hudok tuhamu. Jala anggonuan mardongan ilu do hudok. Terok do marpangalaho gabi musuh ni silang ni Kristus. Hamanggodo ujung nasida. Butuhan nasida do di perdebata. Sia hailonon na dia sangapon. Akan aditanoon di parwahon ay di banua gijang do sa bulota sianido tapay maima si panguluhita Tuhan Yesus Kristus pauban na do daging tanaleon gabidoson daging na nasangapi hobar tuhagugoon nay ay tarpa tuluksa do sa luhut na tuibana ido pajahan. Hurian ni Tuhan nanolongan di bagas sa Yesus Kristus totu di bagasan parnguluon ni ganup jolma say adong do sasahala na dikagumi na dihormati mana na disigan disadaluat ibarat na adong do na tua-tua ni huta nagabi sitiruan jala nagabi paniroi molo adong akan masa di luar. Di bagasan turpung jamita na sa hita dia pala partikya no. Apostel Paulus nang pe ibana di bagasan si taonon. Rodo ibana mamakulingi hurian ni Tuhan ima huria Filipi. Marhite-hite surat. Takas do huria Filipi sada huria na pinajongjong ni Apostel Paulus sada huria parbuin ni haporsya ni Apostel Paulus. Jala sada huria na masay burju na jujut mangurupi ak kahuria na haurang. Alay nang pehuriai di bagasan haburjon na tutur ragam do akka si taonon ragam akka parukilo na derupa dinasida. Alenima aposteli paingoton nasida asa totoh nasida di bagasan haporsya tu Tuhan. Asa totong nasida adong ima habasaron di bagasa roha dinasida habasaron mangoloy Tuhan. Marhite-hite hataon di do Apostel Paulus rapsi tiru au mahamu alay akadunga. Jala pamanatamu nama akka nama parangi so kami sitromuna. Wasa paduhano di do Apostel Paulus. Dada aposteli na yung paburna-burnang dili. Dada aposteli na madok kununga si kok parngolon na danganong bitihas na di bagasan parngolo. Alay aposteli madok songoni buasa bo ibana maban pato ka diri na gabi sitiruan. Ala nung marguru imana tulo monirohan di bata nang mangulu Yesus Kristus di bagasan ngoluna. Jale na gabi Yesus Kristus do ditiru ibana di bagasan ngoluna. Saluhut nasa nadong di ibana na di portibio di tigalon ibana holang mananda Yesus Kristus.
Lapatanna songo dia holong di rohana, songo dia hapor siauna, songo dia akka pangalaho na denggan. Nau di ulang ibana maradopon saluhuna, talumobi maradopon hata ni debata. Idon dari patudon ibana. Alini menokon magabi si tiru au mamu aliak kadoka. Siapa yang Paulus teladani? Kristus. Maka ketika Kristus Paulus teladani, maka setiap orang juga diajak untuk meneladani yang diteladani oleh Paulus. Ido ubain dari magabi si tiru au mahamu. Saulat nai dada apostoli neng madokon nunga sempurna parngolonna. Dada apostoli neng madokon ibaratna dak adong beti hasna. Ali ibana neng madokon songo dia hapor siaw nang pinatuduh di ibana. Songo ni manyan nang hapor siaw naik kon patuduhono nya kana porsia narong dipilih. Huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Las diuduti apostol Paulus da musena ay songo nang jujut hudok tuhamu. Jala anggonuan merdongan ilu do hudok torok domar pangalah gabi musuh di silang di Kristus. Di bagasan kesedihan, di bagasan lumun miroha, di bagasan ilu, roibana pasingoton nasida. Buasa pola tarilu ilu apostoli. Marhite-hite padohani sa sitong na apostoli neng madokon. Asa unang marisuang do naung tersilang Yesus Kristus. Sebuah permohonan yang luar biasa. Apostoli neng madokon dang nang ngai tungadol ibana. Ales songo dia ibana mengajari nasida asa gabe dongan di Kristus itu Kristus dada gabe musuh di silang di Kristus. Lapatana dada gabe parsuadano di nasida be pakokopon na binani Yesus Kristus tu bagasan parngolon di gaduh portibio. Gabe situ Kristus manasida nihan di bagasan parngolon. Las di patorang apostoli do isi dosa sitong na gabe musuh ni silang ni Kristus. Ima jolma na parjolokon, ima jolma na butuhan na di perdebata. Pamangamahu akan na koruptor, akan na mga tungadol, na mga luli aka parutu nga senasonadalan na. Na padua do imana do isi aka sehelonon na dihasangapot. Yang tidak tahu malu, dia sudah melakukan sesuatu yang salah, yang tidak benar, tapi dia masih merasa benar. Orang-orang yang merasa dirinya paling benar, yang menganggap orang lain salah dan dia paling benar. Odo nagabe musuh ni silang di Kristus, na patelu do kudiman akan na ditanon di parwah. Akaroha pardagingo. Nah, anggo adong do pihak karoha si songono di bagasan parngulong muna. Di bagasan parngulong ta sa tinggal selalu. Gabe musuh ni silang ni Kristus do kita. Alai ikomannya kita gabe si huton Kristus. Ikomannya kita gabe si tiruan di bagasan parngoluan. Dan gabe musuh ni Kristus kita di bagasan ngolutta. Jala ikon perlu maingotot. Ia sabulut tanah tapai maima di bagasan ngolutta dia pada partikenon. Ima sabulon di Banua Gijang. Warga kerajaan sorga. Siat idu tapai maima si penguluhita Tuhan Yesus Kristus. Itu yang kita harapkan. Artinya apa? Walaupun kita di dalam dunia ini penuh dengan penderitaan. Walaupun kita di dalam dunia ini penuh dengan kemulut. Walaupun kita di dalam dunia ini penuh dengan tantangan dan persoalan. Tetapi taingok mah molohot kita di bagasan hati goran ni romun rohani di bata. Dapat tadusa bulut ta. Gabe paubon ni di bata do hita daging tanah leon. Gabe mendapat akahinauli dosa daging ni di bata. Huria nenolonga di bagasa tota Yesus Kristus. Ujana sa tu hita dia pala partikeno di dok margudu tulo moni rohani di bata. Songo dia do jolma na margudu tulo moni rohani di bata. Na parjolo jolma na margudu tulo moni rohani di bata maniru ngolu ni Kristus. Songo nenolongun ni Apostol Paulus. Nah, molo hita no margudu tulo moni rohani di bata.
Berarti kon matati rumah Kristus. Songo dia do Kristus di bagasan pangolota. Patu don holong ni roha. Dengan hosom di bagasan pangolona ada pengorbanan yang luar biasa yang dilakukan. Ani anggo berguru hita tulomo ni roha di debata. Ikut taban ma Kristus si gabe tirua di bagasan mulutta si ganopar. Dimanapun kita berada. Ahapena taulah di bagasan mulutta. Ahapena namia di bagasan rumah tangga ta. Aleko taban ma Kristus gabe tirua. Kristus menjadi pedoman di dalam kehidupan kita. Maka ketika kita disakiti dan tersakiti, kita mampu mengampuni sebagaimana Kristus yang menjadi teladan dalam kehidupan kita. Nah paduahon songo dia do julma namar guru tulomo ni rohani debata dan mabiar barang harar haporsyana lama ke porse Kristus. Dapatan songo dia, apapun yang terjadi, nampe gudang hamaolon, nampe gudang akan bernit, nampe gudang akan resen roha do pabikiriot, alai dan gabi har haporsyama ke porse Tuhan. Tetap percaya kepada penyertaan Tuhan. Tetap percaya kepada berkat Tuhan. Tetap percaya kepada lawatan Tuhan. Oma naikon botot tadi bagasan mulut tasiganopar. Na batuluhon songo dia do jolma namar guru tulomo ni rohani di bata majakon Kristus di bagasan parngoluon jala marhaporsya marpakirimo na mangulu madapo tuppah hangoluan. Nah, ada sebuah pengharapan yang kita harapkan. Ketika kita marguru tulomo di rohani debata, ada pakirimu na mangol. Pakirimu na mangulut dada makirim asa mamora, pakirimu na mangulut dada makirim akarekot ni sinamot, pakirimu ni mangulut dada makirim madap akahagabi do akahasangapot, nang perekot saluhut. Ale pakirimu no balga di bagasat pakirimot ta. Ima makirim ditupal hangoluan nanang si jalota jalanang pinarhadin di debata di bagasan parmalota. Huria nenonga di bagasan Yesus Kristus. Naparpudi sahali marhite-hite jami taon diajar hodot hita ganuk marsada-sada asa unang sarobak kita do portibion asa unang gabe musuh disilang di Kristus sita alai anggi manyak kita gabe si tiru Kristus songonaung diulang ni apostol Paulus asa dapot taaha asa dapot tanah tahirim di bagasa mulutta ima daging na baru na dipay baru di bata molo saya nasalau depe amang inang nadung di bagasa mulutta mar di bata butuh hatta mar di batang akahasa ngapotta mardebatahon akka na adong dihita tapau bamasalunay alhay tabay madebata gabi debata na mangulu di bagasan parnota alana tusido hita terjauh patudon holong ni rohani Kristus nang sa di bagasan guluta sigano pare. Amen. Martanya kita muliate usog barho nami tuho ale Tuhan didenggan ni basam nang totok kami pakilalau di bagasan ngulu nami. Nungatung taruli kami marhite-hite hatam dia pala partikyano. Ajari matutu kami asa ho di bagasan hapor siyaw. Asa marpakirimon na mangulu jalan na porsedo kami akan ngulu na baru na ko jalon nami jalan ng pinaradim di bagasan ngulu nami sigano pare. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas masuhita.